Evrenin mevcut düzensizliklerine rağmen galaksiler, yıldızlar, gezegenler, yaşam, bu karmaşıklıklar kaybolmaya mahkumdur. Kara delikler, özellikle süper kütleli olanlar, nihai kütle çekim yapısına hakimdir. Ancak bunlar bile Hawking radyasyonuna yenik düşer. Bu da kütlelerinin büyük zaman ölçeklerinde yavaşça yayılmasına neden olan bir kuantum etkisidir. En büyüğü için yaklaşık 10 üzeri 100 yıl veya daha fazla mertebesindedir. Son kara delik buharlaştıktan sonra evren düşük enerjili radyasyon banyosuyla kalır. Başlıca fotonlar, kalıntı yıldız ışığı, kırmızıya kaymış kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu ve Hawking fotonları artık eski kara delik birleşmelerinin yan ürünleri olan kütlesiz gravitonlar. Bu saatlerin ve durağan kütlenin olmadığı bir dünyaya karşılık gelir. Foton veya graviton yani kütlesiz parçacıklar sıfır jeodezikleri geçer ve onlar için afin parametre veya başka bir deyişle uygun zaman geleneksel anlamda işlemez. Bir foton veya graviton emisyondan tespite kadar hiçbir şekilde zamanı deneyimlemez. Tekrarlayan felsefi bir konu şudur. Kütle bildiğimiz haliyle zamanın varlığı için gereklidir. Zamanın herhangi bir operasyonel tanımında saatlere ihtiyacımız vardır. Eylemsiz, salınımlı sistemler yani büyük sistemler. Sadece kütlesiz parçacıkların kaldığı asimptotik gelecekte ölçülen zaman artık fiziksel olarak anlamlı değildir. Zaman işlevsel bir anlam taşımayı bırakırsa belki de uzay zamanın metrik yapısı da iyi tanımlanamaz hale gelir. Geriye kalan şey konformal yapıdır. Uzay zamanın nedensel iskeleti tamamen ışık konileri tarafından tanımlanır. Penrose'un yeni bir başlangıca köprü bulduğu sınır budur. Burada cesur bir öneri ortaya çıkar. Bir eonun konformal gelecek sınırı I artıyı bir sonrakinin konformal geçmiş sınırı U eksi ile eşleştirmek. Burada I artı n denktir U eksi n artı 1 olmaktadır. Sadece mecazi bir geri dönüşüm değil, konformal sıkıştırma altında geometrik olarak titiz bir tanımlamadır. Fikir iki temel ilkeye dayanır. Kütle çekimsiz alan denklemlerinin konformal değişmezliği. Bir eonun her iki ucunda fiziksel madde içeriği konformal olarak değişmez dinamikler tarafından yönetilen kütle çekimsiz parçacıklar tarafından domine edilir. Fotonlar ve gravitonlar. Bu nedenle uygun bir konformal harita altında iki bölgenin yapıştırılmasına izin veren bir konformal faktör metriğin yeniden ölçeklenmesine karşı duyarsızdırlar. İkinci durumda konformal yeniden ölçekleme altında faz uzay değişmezliğidir. Burada faz uzayındaki Liouville ölçüsü, pozisyon ve momentum uzayındaki hacim, konformal dönüşümler altında korunur. Bu matematiksel gerçek eonlar arasında kesintisiz sürekliliğin fiziksel olasılığını destekler. Penrose'un da kabul ettiği gibi doğal cazibe gelecek ve geçmişin tam anlamıyla aynı olduğu döngülü bir evren varsaymaktır. Burada I artı eşittir U eksi kapalı bir konformal manifold oluşur. Ancak bu nedenselliği rahatsız eden ve paradokslara davetiye çıkaran kapalı zaman benzeri eğrilerin hayaleti nedeniyle haklı olarak reddedilir. Böyle bir uzay zaman kapalı zaman benzeri eğriler içerecektir. Nedensel etkiler potansiyel paradokslara yol açabilir. Bunun yerine bu kozmolojide her biri büyük patlama benzeri bir konformal sınırda başlayan ve konformal bir sonsuzlukta sona eren ancak nedensel döngüler içermeyen bir dizi farklı eon varsayar. Büyük bir kavramsal engel büyük patlamadaki sonsuz yoğunluk ve sıcaklığı, de Sitter geleceğindeki sıfır sıcaklıktaki sonsuz derecede seyreltilmiş durumla uzlaştırmaktır. Ancak burada Penrose formal olarak değişmez fiziğin ölçeğe duyarsızlığına başvuruyor. Büyük patlamanın sonsuz sıcaklığı ve yoğunluğu sonlu değerlere esnetilebilir. De Sitter geleceğinin sonsuz küçük enerji yoğunluğunu sonlu seviyelere getirebiliriz. Kütlesiz alanlar ölçek değişmez olduğundan bu dönüşümler kavşaktaki fiziksel süreçleri bozmaz. Bu tarz kozmolojinin kozmik yeniden doğuş mekanizmasının temelini oluşturur. Evrenin bir bütün olarak sonsuz bir eonlar dizisi olduğu fikri hem metafizik zarafet hem de fiziksel temel taşır. Zarafet döngüselliğinde yatar. Sadece tekrar olarak değil, aynı zamanda konformal olarak değişmez alan içeriğinin çağlar boyunca devam eden bir dönüşümü olarak ortaya çıkmaktadır. Bu kökleşmiş varsayımlara meydan okur. Zaman temel değildir, ancak ortaya çıkan ve kütleye bağlı olandır. İkinci yasa bir sınır koşulu olarak değil, bir çağ içinde ortaya çıkan bir özellik olarak yeniden yorumlanır ve her yeni çağda sıfırlanır. Büyük patlama bir tekillik değil, konformal geometride pürüzsüz bir hiperyüzeydir. Bu estetik ve matematiksel olarak ikna edici olsa da
Birkaç eleştiri ve açık konu ortaya çıkar. Sonraki çağda kütlenin kökeni nedir? Higgs mekanizması kütle veriyorsa bu simetri kırılması yeni çağda nasıl yeniden örneklendirilir? Bir yeniden ısıtma analoğu var mıdır? Entropi ve bilgi akışı önceki eonun entropisi kaybolmuş, sıfırlanmış veya bir şekilde bir sonrakine kodlanmış mıdır? Liouville koruma ölçümü bunu gerçekten çözüyor mu? Gözlemlenebilir sonuçlar olarak da bu tarz kozmolojinin öngördüğü deneysel imzalar, örneğin kozmik mikrodalga arka planındaki eş merkezli daireler var mıdır? Penrose bunları öne sürmüştür ancak istatistiksel önemleri hala tartışılmaktadır. Bu resmin eksiksiz bir kuantum yerçekimi çerçevesi tarafından nasıl hayatta kalacağı belirsizdir. Özetle konformal döngüsel kozmoloji evrenin kaderini bir son nokta olarak değil, daha görkemli sonsuz bir dizideki geçiş aşaması olarak yeniden yorumlar. Kütlesiz fizik ve konformal geometrinin merceğinden bakıldığında evren termodinamik ağırlığından kurtulur ve yeni bir eyleme doğru yuvarlanır. Her bir eon bir kozmik şiirdeki bir kıtadır ve konformal sınır bir duraklamadır. Dinlediğiniz için teşekkürler, sağlıcakla kalın.